Meron pang tatlo dun eh. Tatlo saan? Doon. Saan doon? May kapipisa pa lang eh. Mahawak. Sarap tawakan. Mga future warriors ko na yan. Ito ano, tabat kakaiba siya. Bulik yan. Pulang bulik yan. Tik-tik-tik-tik kama kamami. Ito maganda kulay ba? Ito picture mo. Maganda kulay yan. Ay, nalaglag! Ito maganda kulay yan. Ito ano to? Ba't Bulik. ganito?